Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa mallulla majilla mataqllatanchikpa awqankichkan wawqillaykuna paykuna kayna chayakamuchkanchik revista semanal Rimarini nisqan programallanchikwan kunan domingo 12 abril killa, domingo 12 abril killa, paqarin minchakunaqa chawpi killaykunqaña kay patachay punchawpiqa waqtaykuy killapiña. Hinaspaqa kay abril killapas aviakuchkanqa ripukuchkanqaña wawqillaykuna panillaykuna. Killakuna richkan kunan punchaw horanchik kachkan 8:11 de la noche taytanchik sutinpi rimakuykullay. Kunan punchawtaq karqa riki elecciones wawqillaykuna panillaykuna elecciones nacionales. Chaynaqa chay eleccionesmanta rimasunchik boca de urna wawqillaykuna panillaykuna. Boca de urna nichkanchik porque kaytaqa manam oficialmentechu sino kunan oficialmente rimasunchik sino kaytaqa rimaykamun a través de kay iskay especialistas ninku Datum y Ipsos. Según Datum wawqillaykuna según Ipsos, Ipsos kaypi iskaynin kachkan Datum y Ipsos. Ipsos pa nisqanman hina ganachkan riki Keiko Fujimori 16%, 16.6%, Roberto Sánchez 12.1% y Ricardo Belmont 11.8%. Chaynata nin Ipsos, chay Ricardo Belmontpa, a ver, claro, Keiko, Roberto Sánchez Belmont, Belmont qhipanta qatichkan Aliaga 11%, Jorge Nieto 10.7%. Entonces nichkanku paykuna ukumantam lluqsinqa llapa senador, diputado nispa. Ya, mana kaypi kanchu chay payasito, mana wakiqkunapas. Chaynallataq fuente Datum, Datumñataq kaynatataq nin. Datumqa mana consideranchu kay tayta Roberto Sanchezta, solamente segura maylawpi kayta ruraykurqa encuestanta payriki nin. Keiko 16.5%, iskaynin 16ta churan, iskaynin. Qatiqninpi kachkan Aliaga 12%, entonces según Datum, y según Canal 4, y según mana Canal 4 llachu, sino La República, Canal 4, La República, Grupo Comercio, wawqillaykuna pallaykuna, segunda vuelta rinqa Keiko y Aliaga nichkan. Kayqa nalla, kayqa encuesta, encuesta, chaytam boca de urna ninku riki. Ya. Kunallan oficialismo yaykusunchik, pero oficialistaqa manaraqmi qhawanapaq hinaraqchu porque chayraqmi qallaykun. Mientras kaypi niwachkanchik, pikunan chay según Datum, Keiko 16.5, Rafael López Aliaga 12.8, Jorge Nieto 11.6, Belmont 11.6 y Sánchez 10.6. Paykunamanta lluqsinqa huk presidente, kaypiqa segunda vuelta Keiko y Rafael López Aliaga nichkan según Datum, según Canal 4, según Grupo Comercio. Ya. May kaypi kanchu chay payasuchankupas, payasucham subichkan nispam nirqaku, may subichinkuchu, quedachkan rikaw. Chaynallataq kay Ipsos, Ipsosman kutispanchik nisunchik según Ipsos y según Latina, chayman hinañataq Keiko y Roberto Sánchez segunda vueltaman rinqa nichkan rikaw. Kaqay kaypi kayna kachkan rikaw wawqillaykuna pallaykuna, según Ipsos, Ipsosman hina qhawasunchik kayta, porque Datumqa manachus allintachu ruran, porque kay según Ipsos Rafael López Aliagaqa kachkan cuarto lugarpiña. Pero datunpiqa segundo lugarpi. Entonces, mejor Ipsosta hapisunchik, es un poco más real. Datunmantaqa, ya, según Ipsos riki kayna kachkan voto. Paykunas riki churanqa senadores, diputadosta kunan kay congresopi. Fujimorismo, Roberto Sánchez, Ricardo Belmont Obras, Rafael López Aliaga, Jorge Nieto, Alfonso López Chao y últimopi kachkan Carlos Álvarez. Churanqa o manapas churanqachu, pero pay listapi kachkan. Entonces, kay ukumanta lluqsinqa llapa congresistas, senadores. Kaypi, en primer lugar, riki kusikunchik, mana kusikunchik ganasqanwanchu, sino kaya wawqillaykuna, pallaykuna, wakiqkunata sipirunchikña. Solamente Keiko y Rafael López Aliagallañam kawsapachakuchkan. Chay iskayllañam kawsapachakuchkan, ñam kaypiqa sipiruchkanchikña wakiqkunata, chaqaya chay plata como cancha ya kunan chinkan. Chay Avanza País kunan chinkan. Chaynallataq kunantaq chinkan APRA, kunantaq chinkan lápiz, lápiz ni kunan votopi rikurinpaschu nirqanchu wawqillaykuna, pallaykuna, lápiz kunan chinkanqam nispa. Chinkanqa lápiz porque manam lápiz raykuchu votarqanchik, sino Castillo rayku. ¿Ya? Así que sin Castillo lápiz no vale, wawqillaykuna, no sirve. A pesar que Vinchino masinchik riki lapizcham allinqa, lapizcham allinqa nispa lapizchata riki tanqachallachkarqa, imaynapi yo soy fiel lapicito, ya ñuqa nirqani kay programa pasaq programa lápiz muere. Y muere prácticamente, muere. Kunan chinkanqa wawqillaykuna lápiz. Ya claro, kay hamuq eleccionpi, kay elecciones municipales nisqanpi candidatayta munanqaku, chay chayllapiña único, porque ña kay partidokuna existichkan riki municipalpaqpas. Ya, pero municipalpaqqa kachkan incluso organizaciones regionales, así que chay organizaciones regionalkuna seguramente hapikuykunqaku wakin votokuna, imayna chay, bueno, chaytaq chay timpuña qawachkasunchik. Así que adiós lápiz, adiós pala, pala se fue wawqillaykuna. Palam kunan wañukun palata miki imapaqma chay Mari Carmen Alba, chay wakiq partidariokuna imapaqma kay Fujimorismowan watanakuykuspa kay congresopi yanqa chaqwata rurarqaku. Chay rurasqanmantan kunanqa riki pala chinkan wawqillaykuna pallaykuna. Una unaymi palachallaqa aguantachallarqa, takyapachakullarqa, manam riki ima hayka nisqapas manam nichkarakuchu, ahí está kaypi churaykusunchik chay listachata urachanman, Entonces, ya se fue Pala, Pala de Belaunde, ni willkan Belaundepas, chay hina chay cóndor, cóndor, ni willkan Belaunde, nada wawqillaykuna pallaykuna. Kay llaqtanchikkunapi hatunchallanku Belaunde qamuptinqa, claro, pues imaynamá son buenos candidatos de peso, pe Movimiento Regional del Agua, chay llapa Belaundestataq huñuruspan Belaunde chaymanta kaqay kayna ñakakuchkanchik, pero en voto nada wawqillaykuna, en nada. Belaundistas no hay wawqillaykuna pallaykuna, tanto Pala, tanto chay hukninpas, chay cóndorninkupas. Claro, kay eleccionllapaq servikunqa chay cóndor chaykuna, porque kay eleccionmantaqa chinkanqaña kunan kay ganaq partidokunallam wawqillaykuna pallaykuna kunanqa quizás kay modificachakuykunqaraq, porque kayqa mana oficialchu, es solamente una encuesta boca de urna nisqanku, kayqa volteakunqaraq, mayraq volteakunqa kayqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, ahí está. Pala. Palata pampa, pala kikillan pampakurun wawqillaykuna pallaykuna, en vez de pala pampananta, porque pala imaynanpitaq kunankama aguantarqa una unay wataña, porque paykuna centro nispanmi riki centrochapi mana hukninman mana hukninman chaqrukuspa purichallarqaku. ¿Ah? Palachapimi karqa chay huknin chay wiraqucha riki kunanqa huk partiduntaña rurakuykun paypas partiduyuqña karqa. Palachatam allinta hapicharqaku centro churakuykuspamiki ni hukninman ni hukninman sirirqakuchu centrochapi. Huknin apoyana kaptin apoyaqku, pero mana llumpaytaq derechaman laqakuqchu, más o menos llaqtaman siriq riki, Fernando Belaúnde Terry riki, fundador, centrista, centrista nispa riki centrochapi. Chay Mari Carmen Alba chay chay warmimiki wawqillaykuna pallaykuna kay palata hachacharun. Kunan Mari Carmen Alba waqapakuchkanchik, antes chiki mana presidente candidatoman rirqapaschu. Kunan waqapakuchkanchik ya chinkan pala, chinkan como movimiento, como partido político wawqillaykuna pallaykuna. Kaymanta ari kay hamuq punchawkuna mas paqarin paqarin mas avance kaykunqa hinaptin rimachkasunchik riki. Mana kayqa oficial, sino más o menos. Kaypi niwachkanchik, por ejemplo, Keiko Fujimoripaq maypis votaykurunku Limapi, Limapis voton kan y nortepi, nortepi. Lima y norte, Lima 17%, norte 19%. Centro 17%. Manam kay centrota creenichu wawqillaykuna pallaykuna kay 17% kanantaqa. Menosmi kachkan centroqa, surñataqa 6% nichkan, 6%. Oriente 20%. Oriente no creo 20%. Orientemantaqa chay Keikotaqa qariamurqaku, qatimurqakum y que pongan 20%, ese es falso wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay 16% mana bajanqaraq. Roberto Sánchez, nichkan riki 12%, Limapi 2% challa, esto es mentira, no creo que tenga 2%, masmi kachkanqa votonqa. Nortepi 15%, centropim kasqa mas runan nichkanku 11%, surpi masqa riki todo Roberto Sánchez llaña nichkan. Sur es wawqillaykunapa Alfonso López, chao. Aypas malmi kachkan wawqillaykuna pallaykuna, pero chayna churaykun Oriente 22% nichkan. Chaynataq ka este Ricardo Belmont, yaqalla Carlos Belmont nirunchik. Ricardo Belmont 11% nichkan, ya Limapis 10%, sí creo que Ricardo Belmontpaqa hina kaychusmi numeron kachkan. Sichun Keiko bajarunqa entre Roberto Sánchez Ricardo Belmont rinqa segunda vueltaman wawqillaykuna chay miskikuykunqa campaña, pero Keiko rinqa ya se sabe que va a perder, sea con Ricardo Belmont o Roberto Sánchez. Entonces Ricardo Belmont centronpi kachkan, surpim kachkan, Ricardo Belmontman pachaykachinku surta wawqillaykuna pallaykuna, centro y sur. Orientetaqa nada, sí, seguramente. López Aliaga, López Aliaga once-challata quykun, Limapi más López mana kayqa chiqapchu kanman, porque si bien es cierto, López Aliaga allin runan kan Limapi, pero mayor partikunawan kay Limapi ayllukuna kachkanmi, paisanokuna kachkanmi, paykunata rimapayani hinaptin paykuna nin manam chay kuchitaqa qawaytapas munanikuchu nin. Pero claro, kayqa boca de urnalla, 19% churaykunku, nortepi 6, centropi 8, surpi 6, oriente 6. ¿No? Jorge Nieto, kay Jorge Nietomanta wawqillaykun, pim kay Jorge Nietota riqsin? Kay Huamangaman chayamurqachu? Nada. Campañanta rurarqachu kay? Nada. Pero payta churachkanku kay listapi wawqillaykuna, incluso casi ganador, pay churanqaraqsi congresistata. Paytam nichkanku kayqa riki kay Montesinospa ayllunmi, sobrinonmi, primo sobrinonmi nispa nichkanku, porque kay justamente kay Jorge Nieto Montesinos sutin wawqillaykuna, ayllunsi kanman. Mana paymantaqa ni uyarirqanchikpaschu ni encuestapipas ni imapipas Jorge Nietomantaqa, calladito nomás el hombre. Pero kay encuesta, mejor dicho, kay, claro, kay encuesta boca de urnapi churaykunku. Alfonso López Chao, no creo que Alfonso López Chao tenga 7.1%. Más bien Alfonso López Chao ganachkan Jorge Nietotaqa, incluso Rafael López Aliagatapas, porque Alfonso López Chao tiene su gente, principalmente en el sur. Bueno, Limapipas kachkanmi, Limapi nin 6% challam, nortepipas 5 challam, centropipas 9, 7 challam, surpimi 11 cha nispa, mana masmi kachkanqa. Orientepipas 4 challa, bueno. Chayñataq riki, claro, aquí no ha tenido jale Alfonso López Chao porque imapaqma chay churaykun chay Sari Medina, chay antiguo Carlos Rúa Carvajal, esos no tienen peso, pues Carlos Rúa Carvajaltaqa ni manañam ni gobernador regionalpapas munankuñachu, imataram ganaron, ya por gusto, ya no había jale, ya. Aunque propaganda rurachkan ganachanqam, ganachanqam nispa, ya por gusto, ¿no? Por ejemplo, chay Vinchina riki KT de la Cruz, ya por gusto ha hecho su campaña, ya qullqinta gastan wawqillaykuna pallaykuna. Ni ima ni recuperanqachu ni huk soltapas, ya. Carlos Álvarez, Carlos Álvarez, no creo que Carlos Álvarez esté en esta lista, pero kaynatama chay Ipsos Boca de Urna riki churaykamun wawqillaykuna pallaykuna. Ahora vamos a ir a lo que son los resultados oficiales. Kaymi ichaqa resultados oficiales wawqikuna panikuna, ya. Kaymi yachaq hukninkunaqa imama, pero kaypi ninkichik manam chaynachu nispa. Bueno, ¿qué vamos a hacer? Pues, bien, estos son los resultados oficiales. Según, mejor directo kay pantallasuta churaykusunchik, aquí nosotros trabajamos puro pantalla, pues wawqillaykuna pallaykuna mamallay mama. Imatataq chay ruwarullanchik? Ajá, eso es lo que queremos. Estos son los resultados oficiales. Ya, kunan churaykamusaq sumaqchata qawananchikpaq centroy centroychata. Ajá, ahí está. Ah, no, tumpa menos chataraq. Estos son los resultados oficiales de conteo. Mana kayqa conteo rapidochu, hukmi chay conteo rápido. Esos son resultados oficiales ONPE al 0.6, mana ni 1% pas kanraqchu. Hayka electortañas wawqillaykuna pallaykuna kunankama yuparunku 29,000 electores, 29,000 challaraq, pero manamiki 29,000llachu kanchikqa, somos más de 27 millones, ni 1% pas kanraqchu. Ahí está, vamos a poner las cifras oficiales. Este sí es oficial, wawqillaykuna pallaykuna, mana kayqa boca de urnam kaymi, pero imaynanpi oficial seguramente Limamanta chay Renovación Popular ganasqan lawmanta qallaykunku, kayqa riki manaraqmi. Arachu kaypi nichkan, Renovación Popular tiene 25%. Y Jorge Nieto tiene 16%. Tercer lugar, a Keiko con 15%. Según kayman hina, Jorge Nieto y Aliaga richkanman segunda vueltaman. Pero kaypi yachanchikñam segunda vueltapiqa pi ganaronqa Nieto posiblemente ganaronman, pero ima runay chay Nieto kakunpas, porque Aliagataqa ya no creo que gane. Tercer lugar piña kachkan Keiko con 15%, Carlos Álvarez está con 8%. Mana chay cifra taksachanta nimuchkanichu, hatun cifrallanta. Obras está con 7%. Wawqillaykuna pallaykuna, conteo a con 29,000 electores, 29,000 kay Vinchos llaqtanchik sayachallamiki, Vinchos riki 13,000 menos charaqmi, pero igual. Ya, entonces obras, hatiqnin de obras, Rafael, mejor dicho, Alfonso López Chao, 6.6%. Kayqa primero la gente, panchanchikpa sutinpas Fionera ninkuchu pay, kachkan riki, ahí está, casi 4%, 4%. María Soledad Pérez Tello, Pérez Tello. Chayñataq Moliniliq kay kaypiraqcha. Chaynataq kachkan riki a Carlos Espa con 5%, chaymantaña hamuchkan Roberto Sánchez con 2%. Esto es conteo oficial de Lima, pero chaya qallachaykun riki al 0.6% challo. Después viene a Olivera con 1%. A ver, vamos a seguir a ver kay manrina riki. Oh, paqarim chayanisunchik. Pero está. Por ejemplo, kay kamalla riki, pero qawasunchik wakiqkunatapas. Kay kamalla. Kay kamalla, wawqillaykuna pallaykuna, por ejemplo, primero la gente, y si creo paykunaqa manam kay ñuqanchik lawkunapiqa kanchurunan. A ver, kaypi qhawaykusunchik, Roberto, Roberto Chocay, Jorge Nieto, Jorge Nieto, no creo que tenga gente, igual Carlos Álvarez, paykuna minusyanqa, hinaptinqa quedanqa entre Aliaga, Keiko, Obras y Alfonso López Chao tiene gente, JP, JP mi subinqa, wawqillaykuna pallaykuna, subinqa porque manaraqmi sur lawmanta kachkanraqchu, Ayacucho, kunan qawasunchik Ayacuchotapas. Ya, entonces kaypi kaq Olivera, kaykamalla kanqa, kaymanta mayqinraq tiyaykuchaykan. Por ejemplo, estos ya mueren, muere. Muere APRA, muere Podemos, muere Unidad Nacional, muere Somos Perú, corazoncito, muere. Muere Partido Morado, muere el PPP, mayawak PPP kakun, Partido Patriótico Peruano, dinámica. Y muere kay partido, musuq partido, maya sutinpas. Yonhy Lescano también muere, para Cooperación Popular. Hay otro que muere es Plata como Cancha. Plata como Cancha muere, muere este partido, Ronald Atencio, las tres hojitas, Chalacoca. Muere este partido de lo este de Taita Vizcarra, Vizcacha muere, Partido Unido Perú, chay llaqtamasinchik, paytaqa allintam churachachkarqaku kay Vinchos llaqtapi, también muere este partido Progresemos, muere también este Un Camino Diferente, muere a Libertad Popular de Rafael Belaunde, ni nada, nada, ni punto un cancho. Muere también Partido Demócrata Verde, muere Avanza País, ahí está. Lápiz, Lápiz muere, Lápiz muere, muere Fuerza Libertad, pues, musuq partidokunata riqsinchikchu, Perú Acción, no riqsinchikchu, muere también Fe en el Perú, muere también este Partido Demócrata Federal, PRIN, Perú Moderno, muere también este partido Salvemos al Perú, muere el partido PT Perú, Partido Trabajadores, kay partido kunan kunan wañun wawqillaykuna pallaykuna, ya. Ña riki incluso kunan kay boca de urna nisqanwan kaywan ña riki chay cifra repartidora nisqantapas ña ruwarunku ña riki, bueno, chayta qhawasunchik resultados oficialistaraq, amaraq chay congresomanta qhawasunchikraqchu. Chay resultados oficialman hina paqarin minchakuna seguramente congresomanta rikurimunqa, chaypiña tupachaykachisunchik, ya. Pero kunanqa manam, porque Fujimori según kay boca de urnaman hinaqa congresistan kakuchkan tanto diputado, tanto senador, mayoría, yo creo chay bajanqa wawqillaykuna pallaykuna. Y entonces a nivel de Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, a nivel Ayacucho, riki imataq pasakun, de que a nivel Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna, de que kay ganaron Roberto Sánchez, ya. Entonces Roberto Sánchez mi kay a nivel Ayacucho, wawqillaykuna pallaykuna kachkan riki, kay primer lugar nisqanpi. Kunallan riki kay na reportichata churaykusunchik, ahí está Ayacucho. Mamallay, mamallay, charaq chay. Le vamos a poner rapidito imagen, ahí está. Kaynas kachkanman wawqillaykuna pallaykuna chay conteo de votos, mana conteo votochu kayqa, boca de urna nisqan rikaw, pero kayqa tupanqachusmi chay conteo votos nisqanwanpas, es igual, este es ipsos wawqillaykuna pallaykuna. Roberto Sánchez tendría 20%, Ricardo Belmont 19%, López Chao 17% y Jorge Nieto Montesinos 8% y chaymanta urankunamaña hamukuchkan riki, Rafael López Aliaga y Keiko urakunamaña, chay payasitopas igual urasumanña ya. Entonces kaymanta pitaq pipataq rinqa congresoman wawqillaykuna pallaykuna, rinqa riki kay Roberto Sánchezpa manta, primero rinqa Roberto Sánchezpa manta huk senadorman rispa, diputadoman rispa. Seguramente hatinqa Belmontpa utaq López Chaopa wawqillaykuna, o bien Belmont o López Chao. Entonces wakiqkunaqa ya fuera, ya fuera, ya está muertos, pues wawqilla muertos ya en la política, ya manañami paykunaqa imapaq servikunñachu, kay campañallapaqmi servichakuykurqa. Chaymantaq imatañama servikunqa. Entonces, kaymi chay resultados. Kayqa boca de urna, manam kayqa oficialischu, pero kay boca de urna ñuqamantaq tuparunqachusmi, aunque minusyanqa, masyanqa, pero ñuqamantaqa refleja wawqillaykuna, pallaykuna. Nichkarani chayqa yarika, Carlos Rúa Carvajal no ha tenido jale, no ha tenido jale Ayacucho, tampoco Sare Medina, peor, bueno, wakin mana riqsisqakunawanqa imatama. En cuanto a Roberto Sánchez, arí, manam chay nanchikuna, politikunchikuna ancha riqsisqachu, pero igual Ricardo Belmont. Entonces, ¿cómo va a entrar? Por arrastre, wawqillaykuna, pallaykuna. Va a entrar por arrastre. Quizás kimsanmanta yaykurunqa o quizás kay iskayllanmantapas riki congresoman yaykurunqa a nivel de Ayacucho. Entonces se repite wawqillaykuna pallaykuna con elecciones 2021 con Pedro Castillo. Se repite la misma historia wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces kaymi kachkan riki kunan resultados oficiales según ONPE qhawaykunchik y según kay encuestas wawqillaykuna pallaykuna de boca de urna nisqantapas qhawaykunchik riki aw. Pero kay boca de urna nisqanqa manam oficialeschu, ojo, ojo, chayqa solamente encuesta, encuesta. Chay punkupimi suyaykunku encuestadores tapuykun pimanta vota disimulawlla, pimantaq votaranki, pimanta votaranki nispa disimulawlla riki tapunachakuchkanku chaytami paymi, paymi, paymi churaykunku chaymi chay encuesta riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero ña qhawachkanchikña resultados oficiales, ahora vamos a ir resultados oficiales a ver, haykatañataq kunankama rimasqallanchikkama ya son 83 mil, ñaqa 66 mil ya karqa, ahí está 83 mil ya está ahora. Ratuchallam yupachkanku kay ONPE wawqillaykuna pallaykuna, ahí está. Ahora ya está 1%, 1.7%. ¿Ah? 1 punto, ñaqaqa ni 1 puntomanpas chayarqaraqchu kunanqa rimachkananchikkamalla ya está ya 1.8%, 7%. En realidad 1.8% redondeaykusqaqa, rikaw kaypi cifras chankunami kachkan. Riku wawqillaykuna pallaykuna, un total de 92.000 actas chaynatañas qawarunku. 92.000 actas. Kaypi hinalla siguichkan wawqillaykuna pallaykuna, sigue adelante Aliaga, sigue Jorge Nieto, sigue Fujimori, sigue Carlos Álvarez, sigue Obras, mana kaypi varianraqchu. Kay qipapipas igual, sigue la misma, sigue la misma, manaraq cambiachkanraqchu. Kaynallachu siguinqa imaynaya, pero kayqa 1% challaraq. Mana riki ni la mitad, la mitad kaptinmi suceqa riki ya más o menos yachasunña. La mitad pasaron hinaptinqa yachasunña maylawman wichisqantapas riki kay cifra repartidora nisqan tanto congresopaq y chaynallataq riki pi umallinqa segunda vueltapaq, mana primer vueltallapiqa ganador kanchu riki wawqillaykuna pallaykuna, mana kanchu ya, pero kayqa 1%, 1% del 100% wawqillaykuna pallaykuna, 1% challaraq. Entonces paqarinpaq seguramente ya pasanqaña 50% paqarin tarde programa kayna qawachkasunchik, hinas chaypi riki pis ganachkan chaypaq kay Ayacuchoman, sur lawkunaman, huk lawkunamantapas ña riki kay conteokuna chayachkanqaña distritunchikkunamantapas igual, pero ñuqa partemanta seguramente kay distritunchikkunaman manaraq chayamunraqchu. Quizá yupakuyllapiraqpas kachkanku wakiqninqa, porque demorarurqataq riki wawqillaykuna pallaykuna eleccionpaq rikaw chayna kasupi. Ahora kay eleccionpi imakunataq pasakurqa wawqillaykuna pallaykuna chayta riki qhawarisunchik, manachus noticias internacionales qhawarusunchu, o quizá huk ratuchapas tukupaychampi rikaw. Kaykuna pasakurqa kay panichanchik riki risqa votaq, votaq riptin wañurachisqakuña wawqillaykuna pallaykuna padrón electoralpi. Ñam chunka wataña wañukusqanki nispa niykunku wawqillaykuna pallaykuna kay María Corina Rivas Carranza. Imaynama chunka wataña wañukunqaqa chayraqtaq votachkanpa, es su primera elección. Primer eleccionninpi, primer votonpi, ya está fallecido ya. Chunka wataña wañukuptin 9 añitos, wawachallanpi wañukunman karqa. Pero kaqay 19 años, chayna watanpiña kachkan kay Corina Rivas Carranza y Reniekpi wañurachisqaku wawqillaykuna pallaykuna. Entonces mana votasqachu kay Colegio José Olaya, distrito La Esperanza nisqanpi. Fallecido según RENIEC. Chaymantataq kantaq rika kay fraude nisqantapas ruwamuyta munarqaku, por ejemplo, kay institución educativa María Reich, chaypi riku wawqillaykuna pallaykuna cedulakuna kasqa marcasqaña. Y pipaq marcarusqakuña, numerokunatapas churarusqakuña, Keikopaq wawqillaykuna pallaykuna, Keikopaq, más que nada presidentepaq, ña marcasqachaña kasqa kaypi qawachkanchik kaypi kaqaya. Y kayqa mana wawqillaykuna pallaykuna llullachu niswanpas chayqa yanqa noticia falsa kayna wakna nispa kayta churaykusunchik ya chay hukninta dejachaykuspanchik. Kayna wakna nis mana, sino oficialmente wawqillayku chaqaya fiscal asuykun chay local de votacionman maypi kayqa huk institucionpi, kayqa huk institucionpiña, porque achka hawaqpi pasakusqa kayqa Ucayalipi, Ucayalipi wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, kay María Reiximantaraq rimaykusunchik. María Reixe chaymi kasqa kay Nazca, ahí está, Nazca. Chayman fiscalía riki rin y justamente fiscalía niykurun arí marcasqam kasqa, ahí está, intervenido wawqillaykuna pallaykuna. Cédula votación tarisqaku Keikopaq marcasqataña. Fiscal de turno chaqay wak Ucayalipipas chayna denuncianku igual Ucayali. Entonces achka hawaqpi kay que fujimoristakuna riki chay fraude nisqanta ruwayta munarqaku, chay mesapi tiyaqchiki seguramente fujimorista, miembro de mesa hukaqmi hinaspa marcaparurqaña riki wawqillaykuna pallaykuna. Ucayalipipas chayna pasakurun, chaypipas chay fiscal qayanku, fiscal din riki arí kaqaya tarirunchik marcasqata nispa y efectivamente marcasqata riki tariykurqaku ña chayta interveniykunkuña. Chaynallataq, chaynallataq Talavera Apurímac chaypiñataq mana marcasqakuchu markaytaqa chay cedulakunata, pero ichaqa punkunpi kay color de Rafael López Aliaga, kay kuchi Rafael López Aliaga paypa colorninta riki kay globochakunawan punkunpi churarusqaku, chayta denunciachkanku, kayqa riki publicidad subliminalmi nispa nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna a favor de Renovación Popular, imaynamá paypa favorninpiqa chay colorchantaq churaykunqakuqa, ese es ya es publicidad subliminal nispa riki denuncianmanku kasqa kay Apurímac Andahuaylaspi wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq chaynallataq Acuña, Acuñataqa wawqillaykuna plata como cancha manaña munankuñachu maypipas kay tayta Acuñallataqa kay nichkanchikña wañunñam políticamente ña wañunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kaqay kay hina llaqtanpi chay votaq risqanpi wawqillaykuna pallaykuna tukuyta nillasqaku Acuñata riki kunallan chay churaykamusunchik videota. Ahí está, fuera corrupto nispa riki tukuyta nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Acuñata chay local de votación chaskiykunku porque wakiq candidatokuna rin votaq tranquilito votachakuykunku, fotochatapas tomachakuykunku. Kaqay marcarullanchik nispa Ayacuchopi candidatonchikkunata, kaqay marcachaykunchikmi kay tal personapaq chayna qamkunas marcachaykurqankichik nispa riki. Pero Acuña ha sido pifiado kay hina local votación wawqillaykuna pallaykuna. Ni votanantapas dejaronku, chay está cantidad de electores hina local ukupiña tukuyta nichkanku Acuñata. Déjalo que el pueblo le saque la mierda. Ahí está, tumpata uyariykuchkanchik, chaynam pasarukuq riki kay Acuñawan, fuera corrupto mismo. Entonces, ya creo que Acuña wañukunñam políticamente, kunanmantami llaqtanpipas manañam ni imapaqpas sirikun, kay Acuña richkan fotokuna, videokuna tomachikustin tukuyta nichkanku, llapa partidarion corralarusqa, llapa corralaspallam pusachallachkanku sumaqchallata, pero ya muerto políticamente, pues wawqillaykuna. Quizás hina llaqtanpi incluso gobernador regional kutirispa kutirispa riki kakurqa, pero kunanqa manañamá chaykamallama, chaykamalla kay plata como cancha wawqillaykuna panichallaykuna, ya. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna, más rimari chaynallataq riki denunciakuna kachkarqa kay Acuñanchikta dejaykusunchik, denunciakuna kachkarqa lapicerom hamuchkan borrakuqlla nispa, chaysi riki chayta uyarispan panichanchik apasqa kikinpa lapicerunta. Hinaptinsi chay mesapi kaqkuna manam lapiceroykitaqa utilizawaqchu nispa mana munasqakuchu wawqillaykuna pallaykuna. Claro, imaynanpi, porque sichum huk lapicerowan marcarunqa, hinaptinqa kay huk lapicerowan marcasqa kachkan, maymantataq kayqa rikuran nispa riki pantachikunanmanta mejor niykurunku, no, chay lapiceruchallam kanan, chay colorchallam kanan nispa mana munasqakuchu, pero kay votaq riqñataq mana dejawankuchu, ese su lapicero borrakuqllam, imaynam chay borrakuq lapicerowanqa ñuqa votasaq mana munallanichu nispan chayna problema kanman karqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y kaynakuna pasakurqa anécdotas riki wawqillaykuna pallaykuna kay kunan punchaw kay eleccionespi. Incluso chay lapiceromanta kunallan qawachaykusunchik kaypi kachkan riki un videito. ¿Quién dice? Llámale. Yo normal. Sí, es que no me quieren permitir votar con esto porque usted me está diciendo que es tinta seca. Vamos afuera para... Es que no podemos hablar al celular acá. ¿Sí? Ya, devuélvame mi DNI. Ya, aquí el caballero me está diciendo y la señorita y ella, el número de mesa, ya me están diciendo que no puedo votar con mi propio lapicero. ¿Por qué? Usted me acaba de explicar que sea tinta seca, ¿verdad? Usted comprobó en su esto que es tinta seca. Ya, ahora explíqueme. Por eso le estoy volviéndole a decir, es que vienen los materiales cada uno. Pero yo quiero votar con mi esto, porque se supone que, en, ¿cómo se llama? Que uno es libre de agarrar Claro, y, como le y digo, agarrar ahí y están escribir. las autoridades. Y si Llámale quieren normal. No, usted puede bajarse, no hay problema. Ellos están diciendo van a llamar a las autoridades, que llamen. Yo estoy viniendo a hacer mi derecho de voto. Por eso Pero le no me digo. van a imponer con un lapicero borrable, pues señorita. Señorita, estos lapiceros, si usted desea, no son borrables. Para que usted pueda decir. Muchas veces ya se vio que en los videos que están entregando lapiceros borrables. Ari chayna problemam karqa wawqillaykuna unas mesas siempre anécdotas No sé, de yo voy a las hacer una denuncia pública. elecciones wawqillaykuna pallaykuna payanchanchik riki como videokunapi qawarqa lapiceros chaykunata borrakuqllata quchkan nispa payrirqa kikin lapiceronwan kikin lapicerowan ñuqa votasaq nispa hinaspanña mana votachisqakuchu Un riki wawqillaykuna encendedor. chaytam riki reclamakullachkan hamuchun autoridadkuna pipas hamuchun nispa son anécdotas de las elecciones wawqillaykuna pallaykuna chay mana chayllachu kay partichaman tukupananchikpaq riki kay mama Delia Espinosatam kay ONPE riki borraron chay acta namanta chay padrón electoral anchaymanta chay pacto padrón electoral nisqanpi mana kanchu sutin. Chayqa yachasqaña karqa wawqillaykuna pallaykuna nimpakuna ña rimarqanchikña paytaqa paqwaychatamiki qarqurullanku incluso chay derecho de votontapas wischurachinku chayta chay ruran Congreso de la República miki wawqillaykuna pallaykuna chay muerte civil nisqanta rurarunku riki churarunku hinaspamiki chay derecho de voto nisqantapas seguramente kay denuncia kanqa mama Delia Espinosa maykamaya rinqa denuncianqachu chay ONPEta imayna porque sichu mana votanchikchu hinaptinqa paykunaqa niykuwanchu ya pagay multata nispataq. Mientras riki paykuna mana dejawanchikchu votananchikta hinaptinqa paykunapas igual paganankutaqta multata chayta pagachinqachu imaynaya mama Delia Espinosa rispan riki problemata rurasqa chay local de votación mana ni sutinpas kanchu solamente riki pay yachan maypi pasaq pasaq eleccionkunapi votarqa y chayllaman rirqa hinaspa riki votachiwankuchu nispan chaypi reclamakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu kay asunto kachkan, bueno, kay partikama chay anécdotas de las elecciones, chay chaymanta pasarisunchik kay hukninmanñataq. Kay Rafael López Aliagam wawqillaykuna panchallaykuna denunciaron kay Corbetota paymi riki responsable del ONPE imaynanpi. Yachanchikmi sapa eleccionpi Limapipas maypipas mesakuna chay instalación de mesa nisqan demorasqanta yachanchikmi chaytaqa siempre sapa elección manam primera vezchu pero Limapis karon chay problema incluso achka mesapi mana votasqakuchu achka mesa mana votoyuq quedaron. Hinaptin kay Rafael López Aliaga kamas denunciaykurun wawqillaykuna pallaykuna kaypi kachkan denuncia oficial kay nietota riki wawqillaykuna pallaykuna a Piero Corbetota niymanchá mamallay mama sutinta cambiachkanchik pampachaykullaychik kay Piero Corbetota chay nietomanta rimaspataqmiki nieto riki umapi quedarusqa. Entonces kay Jorge o Piero Corbeto paymi riki jefe de ONPE payta denunciaron penalmente. Kaqay kaypi kachkan documentos wawqillaykuna pallaykuna mesa de partes nin presentasqan, ahí está López Aliaga, ahí está, kaqay kaypi firmanpas kachkan wawqillaykuna pallaykuna López Aliagapa, hinaspa hina página redes social ninpi kaychatapas publicaykusqaraq. Ah, ñaqachalla, ñaqachalla kayqa pasakun wawqillaykuna pallaykuna, kayqa más o menos las 2, 3, 4 de la tarde chay horatam kay problemakuna kachkan. Renuncia, miserable Corbeto, terminarás preso por fraude contra voluntad popular, 25% de mesas sin abrir hasta la 1 de la tarde a nivel nacional. Ni la narcodictadura de Maduro se atrevió tanto, nispan kay publicaykaramun kay redes ninpi. Ari kay Rafael López Aliaga ñam rimakacharqaña kay ONPEpa contranpiqa hayninpakunaraq. Hinaptinmi que mana paykunaqa contestakurqachu, upallalla o suya upallalla chaskikurqaku, upallachalla riki ima nisqantapas, yanqachiki riman, apachkanchik, apachkanchik nispa riki mansamente mana contestakuq riki aw. Y kaqay kay ñaqaqa chaynata insultayku hinaspa nichkan riki aw. Rafael López Aliaga denunciaykuspa kay Piero Corbeto denunciaykuspa ima nichkantaq pide su detención inmediata, chaymi kay redes sociales kunapi riki seguramente dibujuchakunata qawankichik, fotokunata qawankichik, Piero Corbetoqa llapa policiapa chawpinpiña presoña richkan, marrocado nin chaynaraq wawqillaykuna, panchallaykuna. Chayna riki kay pasakurun kunan tarde yaqalla kay eleccionninchikta wawqillaykuna pallaykuna niswanchik suspendirunku. Mana chay suspensionllachu kanman karqa, sino kay eleccionninchikta riki sayachiyta munarqaku wawqillaykuna pallaykuna, porque kayqa ña yanusqaña kamurqa hayninpakunamantaraq. Pero wawqichallay, panichallay, kaypi haypachkankuta justamente chayta, chay denunciata yacharun kay Jurado Nacional de Elecciones, niykurun kamaslla, kasuspan riki Jurado Nacional de Elecciones advierte a acciones administrativas y penales nispa. Hasta cárcel kamapas ripukunqan chay Piero Corbeto nis chaynallataq wakiq institucionkunapas wawqillaykuna pallaykuna igual denunciamuyta qallaykunku ayta incluso Junta Nacional Justicia kay Junta Nacional Justiciapas comunicadotara hurquykaramun hinaspa riki nin investigasun de una vez chay jefe de ONPE materialeskuna imaynanpitaq mana chay local de votacionman chayarqachu nispa riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero imataq pasakun? Kayna kasqa chay demoramanta qhawaspa. Kay ONPES contratan huk empresata chay impriminanpaq hinaspa sapa local de votacionman entregananpaq. Entonces kunan yacharunchik imaynanpi demoran, mana kay demorasqaqa ONPEpa huchanpichu, sino chay empresa proveedora demorachisqa. Pasaq eleccionkunapi chay instalación de mesa nisqan demoraq riki falta materiales, material mana chayamunchu, material suyapayachkanku nispa riki niqku. Entonces imanasqa kaqay empresa proveedora kasqa. Chaysi mana riki wawqillaykuna apurawmanchu aypusqa. Según denuncias periodísticas chay empresa proveedoras wawqillaykuna pallaykuna punta eleccionpipas ña riki entregasqaña materialkunata ayta en 2020, en 2023 ña entregasqaña materialkunata, ¿ya? Pero chay empresapas wawqillaykuna pallaykuna chay empresa chay servicios generales Gálaga chaysi chay proveedor de ONPE kay material de elecciones nisqan chay proveeq, pero chay empresapis llamkan solamente 13 runalla. Hinaptinqa 13 runalla kaptinqa imaynatam chay 13 runaqa aypurunqaqa llapachallan chay local de votacionpiq Limaqa riki machusum wawqillaykuna pallaykuna puriyllapiraq. A ver, entregachkanki nisunchik San Juan Luriganchopi. Entregasten, entregasten rinki tukuy punchawpas manamiki tukuwaqchu wawqillaykuna pallaykuna. Haykapiñachiki chayaruwaq Villa El Salvadormanqa, paqarintinkunañapas. Haykapiña chayawaq Lurinmanqa, hina Limallamiki Lurin, Villa El Salvador, wawqillaykuna, solakiqa riki hanay lawpi San Juan Lurigancho, uray lawpi Villa El Salvador. ¿Ah? O Villa María el Triunfo, o Comas. ¿Ah? Entonces, achka riku akpiq local de votación wawqillaykuna, hinaptin chay 13 runallaqa imaynamá aypurunqaqa, pero chay empresas contratasqa qayna punchaw, qayninpaq jueves qayna punchaw riki vierneskama contratasqaku qayna punchaw aypunankupaq y hinaspa kunanpaq riki puntual horanpi chayachinankupaq. Pero manas camión suficientechu kasqa, carros faltarusqa, chay empresa subcontratista mana riki entre chay problema karun riki. Entonces mana kay ONPEpa huchanchu, sino chay empresa proveedorapa, pero como kay ONPE garantizanan chay eleccionta, hinaptin riki kay Piero Corvetoman tumpaykunku. Hinaspa yaqalla kay eleccionta wawqillaykuna pallaykuna suspendichinkupas, yaqalla anulachinkupas kay Rafael López Aliaga, chaqaya nichkanchik Jurado Nacional de Elecciones rimamun, rimamuntaq Junta Nacional de Justicia, riman Tribunal Constitucional, riman Defensor del Pueblo, Fiscaliaqa ya allanaqña pasan kamas. ¿Ah? Fiscaliaqa ya las 4 chay chaytaqa ña allanamientotaña rurachkan localta. Yachasqanchik kay fiscaliapiqa kachkan riki chay Tomás Galvez, chay mama Delia Espinosata qarqurachispa chay Tomás Galvez tiyakuykun riki como fiscal, kay aliado de este poder mafioso, hinaspa payqa riki ña kay Piero Corvetota watuchanankupaqña, uchku wasiman apachinankupaqña, ña chaykunata qallakuykusqaña. Y llapachan hasta Tribunal Constitucional llapachan tumpayta qallaykunku. Mama Keykollaraq qallaykamun, mama Keiko niykaramun primerota. Chay elecciones ya tumpachata riki puririchun porque 5llata tukuruptinqa mana votaqkuna kanqa, chayraq chawpi punchawta kichanku, arí demorarusqas. Wakiqpis 8 de la mañana qallayku, wakiqpiqa 9, wakiqpiqa 10, wakiqpiqa la 12 del mediodía chayraq kichachkanku, la 1 de la tarde chayraq kichachkanku, las 2 chayaramun, ya las 2 taqa wichqaytaña qallaykunku chay mesakunata, mana material chayasqanpi. Chayna pasakurun kay eleccionpi. Mama Keiko rimarin, riman chay Rafael López Aliaga, Rafael López Aliaga de frente denuncianwanña. Riman chay llapa politicokunapas, Carlos Álvarez riman, llapachanku, chay derecha casta rimakuyta qallaykun, incluso Carla García, chay Alan Garcíapa chay churin, paypas riman, llapachanku Piero Corvetoman tumpaykunku. Pero imallataq pasakurqaqa, kaypi nichkan riki solamente una tardanza. Pero chay tardanzata riki, chay materialkunata mana apuraman apaykuptinku, chaqaya fraude, fraude nispa denunciaytaña qallakuykunku wawqillaykuna, pallaykuna. Piero Corvetotaqa uchku wasiman apachi amenazaytaña qallaykunqa, kunanmi carcelpi ismunki nispa wawqillaykuna, ya empezó boicot contra el ONPE. ONPEta niykurun, ya ves, may elección sumaqtachu apan, por lo tanto, ya chayqa manan allinchu, hay que suspender elecciones. Ñuqamantaqa allin kanman karqa kay elecciones suspendikuruy, pero llapa chay partido políticopas suspendisqataq kayta debenku, hinaptin musuq partidokunawanña kay elecciones apakunman. Pero manay chaytaq munanqakuchu, paykunaqa chay Piero Corvetollatay qarquruyta munanku, wawqillaykuna, pallaykuna, por culpa de la empresa Gálaga. Pero wawqillaykuna, pallaykuna, sorpresa. Empresa Gálaga, riki, chaqa nichkanchikña puntatapas ña llamkasqaña. 2020, 2020, chay elecciones gobernadores regionales, y chayñataq riki kay alcaldes provincial distrital chaypi ña llamkasqaña ONPEwan. Hinaspataq llamkasqa kay tayta Aliagawan. Chaqa Aliagapa contratantapas tarirunku chay empresaq kaqaya kay llamkasqa kay contratanpas kachkan. Contratantapas tarirunku hinaspa niykurunku manam chay chay Málaga empresaqa Aliagapa runanmi nispaña Aliagamanñataq qipichiyta qallarinku chay empresaman tumpaspa riki wawqillaykuna pallaykuna. Como Junta Nacional Justiciapas rimaramunña chay Corvetota disciplinasunchik nispa, seguramente kayka punchawkunapi chay miskirunqapas imaynaya, pero chayta nichkanku amaraq chayta ninmankuchu karqa, investigasunchik nispa disimuladollata rimanmanku karqa, kunanqa de frente acusaykurunku, ya eso es ya manam allinñachu nichkanku. Hinatin como chay materiales electorales mana chayarqachu, hinatin imata ruwan ahí manchay a las 2:45, casi 3 de la tarde. Chaqay nichkanku, cansado de esperar, levantaron acta, wichqaykunku, kaqay actatapas ruwaykusqakuraq. Kay runa seguramente mesapi kaqkuna, mesapi kaqkuna, kaykuna, kaykuna kaniku, kaqay actata ruwaykuniku, mana material chayamunchu, por lo tanto, wichqaykuniku. Ñuqaykum desde las 7 de la mañana suyarqaniku chay llapa material electoral nisqanta, como mana chayamunchu, ya 2:45 de la tarde wichqaykusqaku mesata riki wawqillaykuna pallaykuna kaqay kaypi huk letrero kachkan Colegio 11A kayqa Limapi Cono Sur nisqanpi. Se suspende las votaciones, no habrá multa. Atentamente, ONPE nisparaq churaykunku kaypi wawqillaykuna pallaykuna chayna kay Limapi pasakurun distritunchikkunapi manam ni ima problemapas kay Ayacuchomanta chay instalación mesamantaq karqachu, wakiqcha tumpachata tardaykurqaku, tumpallata mana nishutachu, pero Limapim chay problema riki karusqa. Chaymanta chaqay riki jefe de ONPE chiqaptapuni kay Piero Corvetto nin. ¿Cuántos locales? 211 mesas de sufragios mana instalakusqachu kunan punchaw eleccionpi. Chay 211 mesaspi wawqillaykuna pallaykuna 63 mil electores mana votasqakuchu. Hinatin chay reclamo kachkan votananku paykuna imaynam mana votanqakuchu, votananku punim nispa hikutachkanku. Pero Piero Corvetto niykurunña manam chay 63 mil personas votanqachu kay mesakunapi kaqkuna, mana chayllachu nitaq multatapas manataqmi paganqachu nispa. May zonakunapis afectasqa karun, kaqa zonas afectadas San Juan de Miraflores, kay Cono Surpimiki, 3 mesas, Lurín, 7 mesas, Pachacamac, 5 mesas, principalmente chay kimsan distritopi kay problema karusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay hanay lawmantachiki chay chay empresa Málaga riki qallarimurqa repartiyta nispa riki repartimur repartimur urayman y claro nichkanchik wakiqqa huk hora demorado, iskay hora demorado, wakiq mediodiataña kichanku y chay 211 mesas nisqanpiqa mana elección apakurqachu. Ya. Chayna pasakun riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay empresa Málaga imanintaq manam ñuqaqa responsablechu kani nispa chaqay gerente general Juan Charles Alvarado niykaramun. Demostrabachunku ya investigacionpim kachkan ñuqapachu huchay paykunapachu. Bueno, en realidad empresapamiki huchan. Empresa riki seguramente ONPE nirqa, señor empresario, a las 7 de la mañana entregawanayki chay actakunata, 8 de la mañanataq eleccionñami qallarin. 7 de la mañanatami que chay miembros de mesa chay materialkunata chaskin, firmanku, yupanku, chayna riki manamiki chaypis kamas chaskistin ya hamichiña votaychik ninchuma, sino paykunaraqmi riki preparanku, chay anfurachakunata preparanku, chay mesachakunata, aunque chaytaqa ñam ejército prepararunña, pero igual chay materialta chaskiruspamiki chaytapas yupankuraq completochu, faltanchu, lapicero kachkanchu, tampón kachkanchu, manachu, chaykunata hawanku riki, ¿no? 7 de la mañana, pero chaqay hasta las 2 de la tarde mana ni kichakusqachu. Pitaq huchayuq kay empresa wawqillaykuna, ñuqamantaq kay empresa. Ña hayakuyta qallarinkuña instituciones internacionales, chaqaya pedimos urgente OEA, pedimos urgente ONU nispa ña wawqillaykuna pallaykuna chay problemaña tarde lawmanqa, pero observadores de la Unión Europea imanintaq manam fraudeqa kanchu nin. Solamente retraso, seguramente empresa ONPEchu piya chay mana chayachinchu materialta chaymi manam chayqa fraudechu sutin nispa Unión Europea rimaykamun chaywanqa tumpachata susigarinkuña kay problema ruraqkuna porque huknin hukninña qallakuykun riki wawqillaykuna pallaykuna. OEApas niykaramun ari manam chayqa fraudechu ari nallam chay instalación mesa chaymiki mana apakurunchu tardearon huk iskaypi. Como paykuna siempre qawachkanku a nivel mundial o a nivel Sudamérica o a nivel Latinoamérica niswanpas y yachachkanku riki imaynatam huk lawkunapi elección apakun. ¿Ah? Pero imataq pasakuchkan wawqi último minuto paqarin sinallaraq elecciones siguinqa chaynata niykurunku. Como chay 200 mana chunkallachu 211 mesapi wawqillaykuna pallaykuna mana kunan elección apakurqachu hinaptinsi paqarin lunes 13 de abril siguinqaraq elecciones desde las 7 de la mañana hasta las 6 de la tarde. Pero kaypi nichkankuñataq kunan punchaw perdiykunku timpunkuta yanqa pasajepas porque wakiq karumantaqa rinku trabajonkuta dejanku kayna wakna nispa llapa chay politicokuna rimakun Aliagamanta qallaykuspa Keiko llapachanku chay derechamanta principalmente rimakunku y paqarinpas kanqaraq astawanñachik kaytaqa nichkan kaqaya ña oficial wawqillaykuna pallaykuna Jurado Nacional de Elecciones niykurun paqarinmi 13 de abril siguinqaraq elecciones chay 63,000 electores votananmi nin iskaysi kanqa mesa a nivel internacional maykunapiya chay a nivel internacional mana kichakurqachu paykunapas paqarin kichachaykunqa ya paqarin siguinqa y esto es algo novedoso manam kaynataqa maypipas rikuchkarqanchikchu pero kayqa ña direccionadoña kanqa porque ña yachakuchkanña kunanqa pim ganasqanta hinaptinqa ya imapaqñataq paymanqa paymanña votaykusaq nispa qiwinqakuña chay 63 mil allinchami wawqillaykuna pallaykuna si kunan chay nallapiraqqa kay conteo oficial nisqanpiqa chaynataña wawqillaykuna pallaykuna aklarunku ves chaynataña aklarunku y yachakuchkanña hayka ganasqanpas, ¿no? Regularchañamiki, ¿no? Pero paqarin siguinqa ¿desde qué hora? Desde las 7 de la mañana hasta las 6 de la tarde. Miembros de mesa dobleta llamkachaykunqaku riki. ¿Ah? Entonces paqarin siguinqa oficialmente wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones chayta riki paqarin qatipana kachkanqa. Chayñataq novedades, novedades ña riki manam ya ves noticias internacionalista mana rimarunchikchu chayta sapaq programata kichaykusunchik kayta tukuruspa. Riki coordinación en mesa no pagan mamallay mama coordinadores de mesas wawqillaykuna pallaykuna kay a nivel OTP Ayacucho OTP Huamanga mana cobrankuchu sueldochankuta hayninpa killamantaraq. Ña paykuna llamkachkan son coordinadores wawqillaykuna paykuna paykunaqa hayninpamantaraq riki coordinanku manami kunanllachu incluso capacitacionkunata tukuyta rurarqaku paykunas mana pagoyuq kachkan paykunas riki chaskichakunanku kasqa 1200, ¿ah? Solamente 1200 solcitos mana chay pagasqachu kachkan chaysi riki 150 coordinadores qullqimanta kachkanku pero ñataq ONPEqa kay tayta machuchata riki presupueston faltan papa nispa riki kay presidenteta hikutanku presidente yapaykullan qullqita porque qullqita mañakurqaku necesitamos más plata pata nispami kay ONPE riki qullqita yapachikurqa. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan kay coordinadorkunas mana suelduyuq kachkanku 150 coordinadores nisqan. Chaynallataq kay a nivel región Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna llapa trabajadorta mandaykusqa qamkuna rispaykichik kaychik personeros nispa chay plata como kanchapaq wawqillaykuna pallaykuna aquí está sutin sutin kachkan publicasqa wawqillaykuna pallaykuna manaña sutintaqa ñawinchasunchikchu pero kay marcasqachakuna kachkan paykuna riki trabajadores del gobierno regional del tayta Oscorima. Y como Oscorima chay riki richkan riki chay Oscorima menor richkan como candidato, entonces obligaykurqaku chay APP paqya chay plata como canchapaqya coronarichik como coordinador o como Personero richik nispas obligaykus, aquí está, cantidad wawqillaykuna marcasqachakama kachkaq kay últimochapis kachkanraq, tawaraq marcasqacha. Entonces chaykuna denunciana kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna porque kay gobierno regionalmantami richkan riki candidatokuna kay hina kay Wilfredo Oscorimapa wawqin, sullka wawqin chaynataq César Huacoto iskay. Entonces paykunapaq riki runanchikmi rispaykichik trabajamuychik nispa obligaykullan riki chay trabajadorkunata chayna pasakuchkan kay Ayacuchopi kay tal Oscorima. Chayqa denunciana riki wawqillaykuna pallaykuna kaykunata riki kay mas kay denunciakuna puririptinqa qawarina kachkanqa wawqichallay panchallay. A ver, chaynaqa, a ver, último minuto wawqillaykuna pallaykuna kaqlla riki actualizaykusunchik kay partita tukunanchikpaq hinaspa kay tukuruptin kichasunchik a los 5 minutos otro informativo kay noticias internacionales nisqanta qawarinapaq ama chaqrurunapaq riki kayta rimachaykusunchik. A ver, vamos a ir entonces a lo que es actualización del conteo de la ONPE al 9%, awqillaykuna pallaykuna, ya este es 9%. A ver, kaypi riki chaykullawaychik kaypi churaykusunchik, kaytamiki malograruchkarqani hinaptin manan sitionpiñachu. A ver, un ratito. Qhawaykunanchikpaq, esto es al 9%, yaqañam 10 man aypaykuchkasqa y sigue adelante Rafael López Aliaga. Ahí está, al 9%, 9% llaraq Rafael López Aliaga, 22 chaqay bajamuchkanña. 25 pi kachkarqa kunanqa 22 llapiña bajamuchkan wawqillaykuna pallaykuna 22%. Kayqa hinalla kaypis bajachaykunchusmi 16% kachkan riki Fujimorismo, Nieto 16%. Casi igual, empate técnico entre manam Keikon ganarusqaña, mamallay mama kaytaqa cuentata qukusqanchikchu. Keikon kachkarqa tercer lugarpi, kunanqa segundo lugarpiña kachkan. Nietom kachkarqa segundo lugarpi, kunanqa terceromanña bajarusqa, ya ves. Están en, pero ya casi empate técnico. Ambos tienen 16 y picos, 16.6%, el otro tiene 16.15%. ¿Ya? Hatichkan 8%, Carlos Álvarez, Obras, hinalla Hatichkan en quinto lugar. A ver, kay qhipachantawan qhawaykusunchik. Kaypipas hinalla, mana ima cambiopas kanchu, 6%, Chao, Pérez Tello 4%, 3%, Alfonso Carlos Espa. Chay Espatapas subichichkarakumiki, chaychik hinalla creen, hinalla kaypi kachkan, sí creo nisqanwanraq. Juntos por el Perú sigue 2% y Fernando Olivera 1%. Chaykamalla, porque kay qhipanmanqa ya yanqañam wawqillaykuna pallaykuna kaykunaqa riki, pero hinata qhawachaykusunchik, kay kaynam kachkan chay manam subinkuchu, 0% pi kakuchkan kay mayoría, a ver maykama chay 0%, todos 0%, ya ves, 0%, 0%. Kachkan ya riki votuchankuqa ya 0.87% nichkanmi, pero 0% pia, 0.79% chay kachkan ya huk iskaylla votuchanku kikinkupas votachakuykurqakuchik. Por ejemplo, aquí, a ver, haykataq, ahí está, hasta incluso esto, 0.045%, ya ves. Pero ninchiña kay qhipapi kaqkunaqa ya wañuñam, solamente kay Oliveramanta kay hanayman qhawasunchik, ya. Entonces, Rafael López Aliaga bajaramunña 22% llapiña kachkan, ñaqaqa kachkarqa 26 incluso, 26, 25, 24, kunanqa 22 piña y chayna bajanqa. Fujimori subichkasqa 16 piña y chayna seguramente cambio kachkanqa. Ya, esto es ya casi al 10%, 10% llapirqa, 9.3%, 9.4%, bueno, casi 10%, eso ya actualizaykuspanchik wawqillaykuna pallaykuna. A ver, pendientes, a ver, contabilizados 8000 actas para envío, faltanraq pendientes 84,000. A ver, 84,000, chay 84,000 manta, 8,000 llaraq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces en Bicoca paqarin kayta riki qhawarichkasunchik, paqarinkamaq seguramente 50% más kamapas karunqaña, chaypim kan kanja cambio. Kunan qallachaykuyllanraqmiki seguramente chay huk chay mesakunapi riki más voton kachkan paykunapa chaynapi puntachkan. Porque manaraq kay votoman chayachkanraqchu, nisunchik kay conteoman kay votoman chayachkanraqchu. Na riki kay sur lawmanta, Ayacucho, Apurímac, Huancavelica, Cusco, Puno principalmente may chayachkanraqchu. Chay votokunawanmi kay cambianqaraq. Seguramente kayna subinqa subinqa Keiko hinaspa Aliaguetaq ganaymarunqapas imaynaya, pero va a haber cambios, manam kayqa riki wawqillaykuna palaykuna, si bien cierto oficial, ya su conteo oficial, incluso kaqay kaypi kachkanña empate técnico, iskay empate técnico kachkan, 16% está entre Nieto y Keiko, y kay tercer lugarpi o cuarto lugarpichu kachkan otro empate técnico entre Carlos Álvarez y Ricardo Belmont. Por ejemplo, kay Ayacuchopiqa manam Carlos Álvarezpaq voton kanchu, chaykunawanqa riki menosyanqam kay Carlos Álvarez. A ver, otro empate técnico, casi ya no hay empates técnicos, menosyachka 6, 4, 3, 2, 1%, hasta ahí. Chaynam kachka wawqillaykuna pallaykuna kay elecciones. Chaynaqa paqarinña riki kayna chaykamuchkasunchik, seguramente temprano publicaykuchkasunchik hayka por cientopiñas kachkan y pis ganachkan riki, pero hinataq riki siempre qhawachkasunchik wawqillaykuna avanceta riki publicachkasunchik. Paqarin tarde programanchikpaqa seguramente avanzaykunqaña más kay denunciakuna imaynay puririnqa, chaynallataq paqarin apakunqataq chay elecciones, hinalla chay mesakunapi siguinqa chay elecciones, chaykunatapas qhawarina kachkanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ripukullani, pasakullani, gracias por su audiencia, rikaw. Y kaymanta cortachaykuspanchik alla kutiriykamuchkasunchik riki una media horita de programación con noticias internacionales wawqillaykuna panchallaykuna, ripukullani, pasakullani. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.